Ministériu Edukasaun aprezenta proposta alterasaun ba projetu lei baze edukasaun nian ba Konsellu Ministru. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares halo aprezentasaun kona-ba proposta alterasaun ba projetu lei baze edukasaun foun ba Konsellu Ministru kuarta ne'e, ne'ebé elabora husi Komisaun G Parlamentu Nasionál, tanba lei baze edukasaun anteriór, Ministériu Edukasaun no Ensinu Superiór iha ministériu ida de'it. Ho revizaun ba enkuadramentu legál setór ne'e, ho objetivu atu garante koerénsia normativa ne'ebé boot liu, tuir diploma sira ne'ebé aprova ona ne'ebé regula ba nivel oioin iha ensinu nian, tanba daudaun ne'e Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ketak ona. Tanba ho razaun, iha 2024, Ministériu Ensinu Superiór haketak an tiha husi Lei de Baze de Edukasaun ne'e, tanba ministériu rua la hamutuk. Entaun, Lei de Baze de Edukasaun uluk ne'e ba edukasaun pré-eskolár to'o ensinu superiór. Maibé, agora lei komu ensinu superiór iha ne'e Lei de Baze de Edukasaun ketak ona. Entaun, ho inisiativa ida-ne'e, Ministériu Edukasaun ohin fó lori pontu de vista legál Ministériu Edukasaun nian atu halo adekuasaun ba ensinu pré-eskolár, ensinu báziku ho ensinu sekundáriu, liuliu iha normas legais sira, i ida-ne'e oportunidade di'ak ba Ministériu Edukasaun. Proposta alterasaun ba projetu lei baze edukasaun ne'e mós atu promove edukasaun inkluziva no ekuitativa, valoriza formasaun no progresaun ba karreira dosente, adapta lejizlasaun ho realidade lokál, no hametin kompromisu Estadu nian ba edukasaun ne'ebé iha kualidade ba ema hotu, inklui mós atualizasaun ba terminolojia ne'ebé daudaun ne'e la uza, atu bele asegura aliñamentu ho preseitu pedagójiku modernu sira ne'ebé konsagra ona iha lejizlasaun atuál. Lamberto da Silva, Adercio Ximenes, GMN.